Yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-euq aqkaqzaq maernmr yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan keuvni yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maqaer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr nawq navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir tiq ghaq sair tiq ghaq khoertav khawf Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bifluf-ur. Mirtsaq khoertav-euq uqjeq jaqlaer ciqtanq ciqtuv baqdanae, nargawr khav-eu baqdanae, shaqzanq nargawr ciqtanq ciqtuv-anr yadaq-eu mirnae, yufyar-anr yufluf-eu deuq maqaer, javghaq lavsav duq-anr seryoq-anr hoyar-anr jawr-awr lavsav luf-eu deuq-anr maqaer, yawkawr ma-aer taqler beular-awr nae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nya-eu daefzir tiq ghaq sair tiq ghaq pyeufluf-ur laer, Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq sharcaw naeq ma. Iqnan khawf aqduimaf aryamq maqbi smq-anr paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu. Aqduimaf dzawgeuf le-eu garkawv-aq, mirtsaqzaq-euq arghaer, mirtsaqzaq-euq arghaer hawr-eu Miqyaer-euq zaq-euq arghaer, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov hawr-eu Miqyaer-euq zaq-euq nuinoeq nuilov, heu-anr aqduimaf dzawgeuf luf ma lawr. Aqduimaf Kalizaq deuq-aq ghovbanq maqloq-a. Garkawv heu-aq, aqjeq mirnae nga ngeur nar, Jarlif ardeuv heudeuq-aq, Kalizaq maqngeur-eu deuq-anr bof-eu Jarlif ardeuv maqngeur-a. Kalizaq pyeufluf-eu deuq-anr bofnaeq-euq Jarlif ardeuv mae. Jarlif-anr byacaevni heunav-ir boftaq-euq khawf, iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq shiqshaq jir-euq arghaer taef-aer bidov lar mawf-eu, janrghae mawf-eu, khanqsaer byaq mawf-eu, aqcawq khoertav huiq mawf manr mawf-eu, aqyuif geuf mawf-eu, aqcu geuf mawf-eu, arghaer heu taef-aer byaqdov laf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr tanqpuq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali nae kur-euq tersar yagaq-euq nar, arghaer heudeuq yabyaer mae. Aqmeq. Lormav yawhuiq 12 yawzaq 2-anr aqduimaf uqdzan dawqpae taqtaq-awr nae dzawgeuf luf ma lawr. Aqjox boftaq-euq nga laer ngeur nar, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf, nuima yawshuif par-awr tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Khoernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr tserpav nya lar taef-a. Muiq-eu jeq byan-eu jeq hawr-eu Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. Jarlif heudeuq-anr yawmuiq paq-aer sharnoeq hawsher-eu nyir deuq, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov, mirtsaqzaq-euq arghaer, yawqha pyeuf mawf-eu, yawqha geuf mawf-eu, yawqha nuikhanr-eu deuq maqbyaer nya-eu keuvni, Miqyaer nuima tsaq-eu, Miqyaer nuikhanr shir-eu laer aer-eu jeq-anr siqnya lar-eu mawf-awq nga. Yawmuiq jeq hawr byan-eu kuq-eu jeq-anr siqnya-eu ngar jeq ghawqmanr par kaq nga siq-a lawr. Ghaq ngar aerluf maqngeur, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer byacaev aerluf. Aqyuif nyir deuq-or, iqnan tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq, mirtsaq khoertav jawrluf-eu tsawrhaq deuq, mirtsaq khoertav daefluf jawrluf-eu tsawrhaq deuq, arghaer lavdur laejae mae. Mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr pov mae. Mirtsaq khoertav jav-eu maqzif-eu jeq-anr taef-aer povpov-aer, khoergawr ghoeghoe-aer janr-aer mawf-eu mae. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq-a lawr. Shuir deuq pov uiq, saer deuq pov uiq, pyur deuq pov uiq, maqmuiq-a laer ngaq mae-a lawr, muiq taef-a lawr. Nawq nae pov uiq taq-euq pyur baqdanae, nawq nae pov uiq taq-euq shuir baqdanae, nawq nae pov uiq taq-euq saer baqdanae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu arghaer pyeuf nar, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir mae le nyir deuq-or. Aqmeq. Aerkhawf, nawq nae pov uiq taq-euq pyur, nawq nae pov uiq taq-euq saer, nawq nae pov za taq-euq pyurshuir myawqganq baqdanae, yawqhar yawqha janrghae-eu khanqsaer byaq-eu, aqcawq taf-aer dzaeq-eu janrgeuf-eu, yawmuiq yawhuiq, yawduq yawmuiq geufmawf-eu nuikhanr heu-anr-euq nar, Miqyaer-euq zaq arghaer maqdov lar siq. Miqyaer nuima tsaq-eu hawr-eu nuikhanr shir-eu jeq-anr siqnya lar-eu mawf-a siq. Aqyuif nyir deuq-or, yawmuiq paq-aer sharnoeq de, aqduimaf Kalizaq deuq maqsiq nya-eu Jarlif ardeuv maqngeur. Daqyeqlav yawhuiq 3 lafkhoer yawbae-ir tiqpov ngaeqkeuv ma-a lawr. Daqyeqlav yawhuiq 3 lafkhoer aqduimaf gui ngaejawr-aq, Baqburloq mirkhanq-anr-euq sanqpaq, tanqpanq lanqma mawrkawr kawrma 60 cav gor-eu taef-aer nae, mirkhanqzaq dawqtawvluf darhae bawlar-awr nae tanqdiq boeloe uiq janrlar ngae, tiqnyiq smr tiqghae maqjer ni tanqpanq lanqma mawrkawr-anr awv byav-awr nae uqduq yatanq mae laer, sanqpaq-euq dawq biftaq-euq mae. Pawrluv aer mae laqkaq dawq, sanqpaq dawq bif-euq mae. Uqduq maqtanq-anr tiqghaq maqjawr nya. Tanqpanq aqma mawrkawr mae uqduq maqtanq-eu deuq-aq, miqdzaq jaev bymr lavnyaev duidui-awr nae bafpuiv ma laer, zanrsanrkhof aerdov-euq mae, arlawq. Gaq-eu nyir deuq-or, iqnan-euq sarka-anr sharnoeq-awr sher. Arhu Baqburloq mirkhanq-anr-euq sarka hawr-eu nymq-mr-euq sarka-anr daeja-awr sher nyir deuq. Aerlof-aer arnan yaq keuvlar nae tanqpanq ma 60 cav gor-eu gar mirkhanqzaq dawqtawvluf uqduq bi tanq ngae, uqduq maqtanq smr ghaq ngeur maqkeuq-aq. Khoer smr ghaq smr ghaq, Shardaqlar, Meqshar, Aqbeqdaqni gawr laer mae, arlawq. Heu smr ghaq maqngeur nar maqkeuq-aq. Nymq-mr-euq sarka nae daeqja nar, Kalizaq armyav keuq miqgawr-eu tanqpanq lanqma-anr bae awv byav-euq. Or, nymq-mr heu tiq ghaq kaq tanqpanq lanqma-anr awv byav ma laer, maqawv byav nar yashir beu laer, maqawv byav nar miqdzaq yabi keuq saef beu laer, tanqpanq lanqma-anr tiqkhaeq awv byav nae aqjeq maqngeur-a laer, nuima maqtanq nar jir taef-a laer, aqduimaf ghawrmawr arghaer awv byav nae aqjeq maqngeur-a laer noeq noeq-aer ghawv byav-euq armyav keuq maqsiq, arlawq. Gaq-eu nyir deuq-or, tanqpanq lanqma mawrkawr awv byav-awr uqduq tanq gar Miqyaer nuidav dav dzaeq mae, arlawq. Heu-aq ngar aerluf ngeur, Miqyaer zanrdawq khofdawq-anr tiqgar sar tiqgar gui ngae, Miqyaer nuima paer duidui-eu tiqjeq pyeuf mae, arlawq. Nymq-mr sarka-anr daeqja-eu lawnmr-aq, tanqpanq ma mawrkawr-anr gawr awv byav-euq armyav keuq maqsiq, arlawq. Maqawv byav nar miqdzaq yabi keuq saef beu, miqdzaq jaev byanr yabi bafpuiv beu, miqdzaq cawqbur-aer yabi bafpuiv beu. Nymq-mr sarka taef mr-eu arhu khawfni, Irsaqleqlav tsawrhaq armyavni awv byav-euq maqsiq, arlawq. Arnyaf mqpar aer nya mae. Aerkhawf maqawv byav smr ghaq ngeur maqjeq-a. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, mirtsaq khoertav Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bipyeuf mawf-eu-aq, shiqshaq jir-euq nuinoeq nuilov bibyaer mawf-eu mae. Shiqshaq jir-euq arghaer teu bibyaer mawf-eu mae. Aqcawq awv byav nar awv byav laer, aqcawq-anr cuiv mqbi durler nar nya-aer yashir beu laer, aqcawq-anr bae ya lavtsaq-eu beu laer, sanqpaq sanqma nae taev-euq tanqpanq ma mawrkawr-anr uqduq maqtanq nar nya yashir beu laer, awv byav jir mae, arlawq. Iqnan aqdui-euq daefzir lafkhoer keuvle nar aqjox janr nmr nyir deuq, yawmuiq paq sharnoeq de, aryamq pae le mae. Mirtsaq khoertav nae sanqpaq uvlanr lar keuvlar mae de. Khoerlof maqjanr nar maqya, khoerlof maqjanr nar maqya laer aer-eu artiv keuvlar shaw-eu keuvlar mae de. Sartiq taq-awr nae daef daef kar-eu. Aerkhawf, aqcawq mirkhanq zaq dawqtawvluf awv byav ngae maqawv byav-eu smr ghaq aqjox aer nga. Ngamaf smr ghaq nawq nae taev-euq tanqpanq ma mawrkawr-anr uqduq maqtanq nya, uqduq maqya tanq-a, uqduq maqtanq laer aernaeq mae. Sanqpaq nae dawq biftaq-euq lof-aer, ngamaf smr ghaq-anr miqdzaq jaev bymr jaev bafpuiv khawf yabi bafpuiv mae laer. Ngamaf uqduq tanqlov-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, ngamaf uqduq tanqlov maqbyav zarzir daef-eu Miqyaer-aq, nawq nae lavnyaev-euq miqdzaq cawqbur-anr teugar nae bibuq-ir nya mae laer. Aerkhawf, nawq nae lavnyaev-awr nae ngamaf-anr bafpuiv-euq miqdzaq cawqbur teu hmq-anr nae, Sanqpaq Miqyaer maqbi buq-ir laf-eu lawhawr-euq khawf, ngamaf nawq nae taev-euq tanqpanq ma mawrkawr uqduq maqtanq laer aernaeq mae, arlawq. Sharnoeq-awr sher nyir deuq, zaqguq heu smr ghaq arnavni Miqyaer jawrpaw yawqdeur peuq nga. Iqnan aqduimaf lawnmr-aq, aqcawq-anr arghaer maqlar dur nar laer, mirtsaq khoertav daef ngae keuv-aq, mirtsaq arghaer cuiv maqlar dur nar, arnyaf yashir beu yawkawr ma laer, yawkawr ma-aer awv byav-eu armyav keuq maqsiq. Yawmuiq paq sharnoeq nyir deuq, Sanqpaq Miqyaer-aq, maqbyav zarzir daef-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, Miqyaer nuighaq-anr uqduq tanq-anr maqgeuf mawf. Aqyawf-anr taef-aer uqduq bi tanq mawf-eu mae. Aqyawf geufmawf-eu arghaer, aqyawf geufmawf-eu nuinoeq nuilov taef-aer bidov lar mawf-eu Miqyaer pyeuf mae, arlawq. Aqmeq. Iqnan aqdui-euq daefzir lafkhoer yawmuiq paq sharnoeq nyir deuq, tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq, arlawq, tsawrhaqzaq-euq arghaer-anr lavdur-eu yawlaejae-a. Jaq-eu dawr-eu paw maqaer, dm ghaq-eu paw maqaer, arlawq, or laejae duidui mae. Yawmuiq taef-a, arlawq. Mirtsaq khoertav daef ngae, aqcawq-anr geuf dur jir yawmuiq taef-a jav nar. Aerkhawf nawq nae povjav-euq, nawq nae povza-euq pyurshuir myawqganq teu baqdanae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu arghaer-anr zmq lawnmr-aq, Sanqpaq Miqyaer arnavni nuikhanr shir-eu maqsiq. Aqcawq maeqshi shuirlaq baebae bae-aer janr ghae, aqcawq maeqshi shuirlaq lawrdan dan dan-aer janr ghae, aqcawq maeqshi lo kar kar janr ghae, aqcawq maeqshi maeqtsoeq dmrmuiq dmrmuiq-aer janr ghae janr ghae, mirtsaq-euq arghaer byaq byaq-aer khanqsaer tiqkhaeq tiqyamq pi-eu khoer-aq maqzif ya-eu nyir deuq-aq, Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu arghaer-anr hageuf lar nar, maqbyav-ir zif mae. Aqmeq. Teumirnae aqnyir deuq-or, aqduimaf uqduq tanqlov maqbyav zarzir daef-eu Miqyaer-aq, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov, mirtsaqzaq-euq arghaer teugeuf gar aqyawf nuikhanr maqshir-a. Sanqpaq Miqyaer aqyawf geufmawf-eu, aqyawf bipyeuf mawf-eu lof-aer pyeuf gar nuikhanr shir-eu mae, arlawq. Aqmeq. Baqburloq mirkhanq-anr aqli yaqguq khoer smr ghaq, Mirkhanqzaq dawqtawvluf awbyav-awr uqduq tanq ngae, aqduimaf smr ghaq jir aqcawq naeq-aer cuiv maqlar dur nar mqjav cawqbawr yabi baf puiv nga laer, aqduimaf smr ghaq jir nuima, tanqpanq ma maqkawr uqduq maqtanq nga laer, ghawrmawr deuq awbyav kar-euq laer cawq maeq lor. Ghawrmawr deuq awbyav kar-eu aernae awbyav maeq lor. Maq awbyav-a. Miqyaer-euq jawrpaw khaqduq ni zawqdeur-eu, Miqyaer-euq jawrpaw khaqduq ni yawf peuq-eu laer aer-eu-aq, maqawq-a de nyir deuq. Heu-aq aqduimaf Kalizaq deuq-anr bae aerluf-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq mae. Teumirnae aqduimaf Kalizaq deuq aryamq tsaq ngae sar tiq taq-awr nae, mirtsaq khoertav siqyaq jir-anr taf-eu arghaer deuq teunav nav-aer byaq-eu maqloq ni, Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu arghaer, Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu nuinoeq nuilov-anr jir sharnoeq kar-eu laer, iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr, tiqghaq lof-aer dzawgeuf ma, tiqghaq lof-aer ghaq yurgeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.